Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Қырҭтәыла свиной грипп ҳәа изышьҭоу ачымазара ахьцәырҵыз инамаданы Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа Егры аӡиас ахықәала ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аиҭанеиааира аамҭала иааннакылеит ҩымз ҳәа ҿҳәарас иаҭаны. Ашәахьаҽны ҳкорреспондентцәа аус руан Гал араион аҿы. Ҿыц иалагалоу аԥсахрақәа аус шыруа ҭырҵаауан. Шәахәаԥш урҭ ранҵамҭа. Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа ахысра аамҭала аркра хықәкыс иамоуп свиной грипп ҳәа изышьҭоу ачымазара зцәа иалоу ралкаара. Уи азы Егрытәи ацҳаҿы иҷаԥшьоит Галтәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьымцәа. Дара араҟа игылоуп ашьыжь асааҭ 7 инаркны 19-нӡа, аҳәынҭқарратә ҳәаа дыркаанӡа. Мы стоим с 11 января и должны стоять до 21 января. В эти дни объявлен карантин по поводу заболеваемости в Грузии гриппом H1N1. Мы должны осмотреть тех, которые проходят государственную границу. Егрытәи аӡиас ахықәан иҷаԥшьо аҳақьымцәа ирдыруеит ачымазара зцәа иалоу ауаа ралкаашьа. По внешним признакам должны их определить, и если они жители нашего района, то их отвезти в нашу больницу, в ЦРБ, в терапевтическое отделение. За время вашего дежурства кого-нибудь выявили? Сегодня у нас такого не было ещё. Аҳәынҭқарратә ҳәаа ахысра аанкылоижьҭеи Қырҭтәылаҟа ицо-иаауа рхыԥхьаӡара маҷхеит, егьырҭ аамҭақәа ирҿырԥшны иугозар. Аҳәаа ахысра азин рымоуп Егрытәи афымца станциа аусуцәа, убасгьы Қырҭтәылатәи ахәышәтәырҭақәа рҟны ашәҟәы иҭагалоу, амедицинатә процедурақәа ирхымсыр ада ԥсыхәа змам Аԥсны атәылауаа. Қырҭтәылатәи амассатә информациа ахархәагақәа излаарыцҳауала, свиной грипп иахҟьаны 15-ҩык рҟынӡа рыԥсҭазаара иалҵхьеит, даҽа 40-ҩык ахәышәтәырҭақәа рҟны ишьҭоуп, рызегьы Қарҭаа роуп. Ари ачымазара ишьҭанаҵо реиҳараҩык зиммунитет ԥсыҽу, мамзаргьы ВИЧ ҳәа изышьҭоу ачымазара зцәа иалоу ауаа роуп. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Иналукааша аԥсуа шәҟәыҩҩы, ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡара занашьоу Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, ажурнал «Дружба народов» апремиа алауреат, ашәҟәыҩҩы, апублицист Џьума Басариан-иԥа Аҳәба аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Валери Бганба, Жәлар Реизара адепутатцәа, аинтеллигенциа, ауаажәлар, ашәҟәыҩҩцәа, Џьума Аҳәба иуацәа, иҭынхацәа абзиараз ҳәа иарҳәеит Аҟәа арҵаҩы иҩнаҟны. Ас гәырҩала са смиӡандаз, са санихгьы ба бсымбандаз. Абарҭ ацәаҳәақәа змаҳац аӡәгьы дыҟамзар ҟалап ҳАԥсынра. Абас иашәаны ажәлар ирҳәо ажәеинраала итәуп аҟазара ду злаз ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба. Арҭ ацәаҳәақәа егьарыкзаргьы урҭ гәыҩбара рыҵам, цәанырра цқьак ашьаԥха рыланы избоит ҳәа иҩлон иара. Џьума Аҳәба аԥхьаҩцәа деицырдыруан асқьала, Бзоу, Ҭоуӷан, Аибашьра еилгахьан уҳәа егьырҭ ирҿиамҭақәа рыла. Ашәҟәыҩҩы иҩымҭақәа еиҭаргахьан еиуеиԥшым абызшәақәа рахь, англыз, аиспан, аиапонтә, алатыш бызшәақәа рыла иаԥҵамҭақәа дырцәажәахьан. Аповестқәеи ажәеинраалақәа реизгеи, ахәыҷқәа рзы алакәқәеи ароманқәеи акымкәа дравторын. Иара иаԥиҵахьан 25 шәҟәы инареиҳаны. Џьума Ҭеиҭ ԥшла гәаҭала, цәаҩала, дыррала, заԥсуара ҳаракны иназгоз, ауадаҩрақәа рҿаԥхьа зхы лазмырҟәуаз интеллигентын. Ус дагьаанхоит иҟанаҵ, агәы еисуанаҵы ҳмилаҭтә культура. Џьума Басариан-иԥа Аҳәба иаб иԥара иеиуаз аӡәырҩы реиԥш дшыҷкәынӡаз дналагылт амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара еилашыҩкра. Усҟан ҳаԥсуа интеллигенциа лахьынҵала ирзыԥҵәаз ароль хада, аҳәынҭқарратә хьыԥшымра аиҭашьақәыргылара аус аҿы ҩашьара ақәмызт иара иажәа, иара игәаанагара, иара дызҵаз аидара. Ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба данысит акырӡа иуадаҩыз аԥсҭазааратә мҩа. Џьума Аҳәба диит Очамчыра араион Аҭара ақыҭан. Абжьаратә ҵара далгарц азыҳәан акыр ашколқәа дырхысит, Аҭара, Тҟәарчал, Лыхны, Аҟәа уҳәа. Иҳәатәуп иара дшалиааз аамҭа бааԥсы. Усҟан аԥсуа школқәа аркны зегьы ақырҭшәахь ианииргоз акәын. Арҭ амшқәа рзы Џьума Виссарион-иԥа ибзианы дыздыруаз иҩызцәа, Нхыҵ Кавказынтәоума, Москвантәоума, ашәҟәыҩҩцәа реидгылахь аҭел ҟарҵоит, даараӡа ргәы иалсны ишрыдыркылаз. Ҳаԥсуа культура ацәыӡ ду аиуит, ас еиԥш иҟоу ахатәрақәа анцо ихьаауп зегьы рзы, иҭаацәа рзеиԥш, ҳаԥсуа интеллигенциа зегьы рзы. Убас шакәызгьы, Џьума Аҳәба ианиаамҭаз арҵаҩратә ҵараиурҭа далгоит диплом ҟаԥшьыла. Анаҩс 1959 шықәсазы Аҟәатәи аҳәынҭқарратә институт афилологиатә факультет дҭалоит. Актәи акурс анхиркәша, Горки ихьӡ зху Москватәи алитературатә институт ахь диасуеит, дагьалгоит ибзиаӡаны. Анаҩс корреспондентс аусура далагоит агазеҭ «Советская Абхазиа» аҿы. Џьума Аҳәба дышәҟәыҩҩы дуун. Еицырдыруаз, Аԥсны анҭыҵгьы зыхьӡ зыжәла наӡахьаз шәҟәыҩҩын. Уи деибашьҩын, доуҳала, дунеихәаԥшрала, иааиԥмырҟьаӡакәа, еихмырсыӷьӡакәа еибашьуаз ԥсуа хаҵан. Бџьарс иикыз акалам акәын. Убри импыҵшәеит уажәаабыкьа. Иабџьар шьҭеимҵаӡеит. Дшеибашьуаз иԥсҭазаара далҵит. 1967 шықәсазы аусура далагоит Самсон Ҷанба ихьӡ зху аԥсуа театр аҿы алитература аҟәша аиҳабыс. Акьыԥхь аҿы Џьума Басариан-иԥа 50-тәи ашықәсқәа рзы дцәырҵит. Иҭыҵхьеит иажәеинраалақәа реизга. Акьыԥхь рбахьеит апиесақәа жәпакы. Урҭ рыла ҳаԥсуа театр асценаҿы аспектакльқәа ықәдыргылахьеит. 1979 шықәса инаркны иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа ажурнал «Аԥсны аҟазара» редактор хадас даман. Гәыкала дызҿыз аус бзиа ибон, иагьықәманшәалан, ҟазшьала иҟәымшәышәыз, ианаҭахыз иџьбараз. Џьума ҳапрозаҿы инижьит зыхьҭамыз аҩымҭа бзиаӡақәа, ажәабжьқәа, аповестқәа, ароманқәа, уи ҳлитератураҿы хьтәы нбанла ахааназы иаанхоит. Шәышықәсала игылараны иҟоу аҿар, сара агәра згоит ишаԥхьо, уи имԥсуа прозоуп, ҳажәлар ирыцзаауа прозоуп. Аҟазараҿы 10 шықәса раахыс аус зуеижьҭеи, есышьыжь даныҩналоз, абыржә иахьысҳәо сгәы ԥшаауеит, сыӡӷабцәа ҳәа ҳхагәҭа дагәӡны шәхаҵкы сцаат ҳәа ҳамҳәакәа, данцозгьы убыс ҳамҳәакәа, ахаан мышкы бжьымсӡацызт. Абык еиԥш даҳзыҟан, аиаша шәасҳәоит. Иара ианаҭахыз дуаҩы иџьбаран, аԥсҭазаара акыр дкыднаҟьахьан, еиҳарак аибашьра ашьҭахьтәи иҷкәын диԥхахьан, иҷкәын иԥсра уи иара изыҳәан имхьаӡоз хәра дуӡӡан 25 шықәса раахыс. Аибашьраан дытҟәаны данрымаз инаркны абриаҟара агәаҟра ихигахьан, убри аҟнытә дҟәымшәышәуп, мыцхәы дуаҩы татоуп ҳәа уҳәартә дыҟаӡамызт, аха ҳара аҟазараҟны аус ицызуаз, дызлаҳдыруаз, хаҭала ҳара иусуцәа абык еиԥш акәын дшаҳзыҟаз. Иахьа схы сыхьуеит ҳәа сцар ҟалома ҳәа заанаҵ уцаргьы, ҩынтә-хынтә дасны ҭелла дызусҭада иахьатәи аамҭазы анапхгаҩы, абри аҩыза аҳаракыра змоу, адунеи аҿы еицырдыруаз ашәҟәыҩҩы дуӡӡа Џьума Аҳәба дасны дҵаауа шәышԥаҟоу? Зусуцәа ргәырҩа рыцеиҩызшоз, сара гәыкала исҳәоит, ҭынха дук дысцәыӡызшәа, сара сеиԥш аус ҳацызуа зегьы убыс ҳгәы иалсит. Иҳәатәуп Џьума Аҳәба амилаҭтә хақәиҭратә қәԥара дшалахәыз, анаҩсгьы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа рзы аӷацәа мыцқәак дытҟәаны дрыман, ихигазгьы рацәоуп. Џьума Аҳәба СССР ашәҟәыҩҩцәеи ажурналистцәеи реидгылақәа, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәеи ажурналистцәеи реидгылақәа дрылахәын. Иԥсҭазаара зегьы иуаажәлар рдоуҳатә культура иазикит. Ашәҟәыҩҩы иаԥҵамҭақәа ҽакы иалаҩашьом, урҭ аҭыԥ ҷыда ааныркылоит аԥсуа литератураҿы. Ашәҟәыҩҩы Џьума Аҳәба анышә дамырдеит Аҟәа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылаҿы агәамкажьырҭақәа рҭагылазаашьа зеиԥшроузеи, урҭ рырҽеиразы мҩақәас иҟоузеи? Абарҭ азҵаарақәа рзы игәаанагарақәа иҳәеит анџьныр, агидротехник Александр Цеховой ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Апресс-конференциа ажурналистцәа рыдагьы рҽаладырхәит Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәагьы. Агәамсам еизакырҭа атема ҳтәылаҿы иҵарны иқәгылоуп. Ари азҵаара дазааҭгыло агидротехник анџьныр Александр Цеховой иҳәеит, иара дызлацәажәо аус азы 30 шықәса инареиҳаны аԥышәа шимоу атәы. Иаҳҳәап, Аладатәи Сахалинск аҿы иара ипроект ала агәамкажьырҭа аргылара иаҿуп. Ҳтәылаҿы акәзар, 10 шықәса раахыс ҳгәамкажьырҭақәа хаҭала рыҭҵаара даҿуп. Свалки в Абхазии, ну, мягко выражаясь, самое безобразное, что только можно себе представить. Во-первых, Ну, гагрская свалка. Никакой обваловки. Она прям в середине, почти в середине села Псахара. Жить там невозможно даже из-за мух, в таком количестве они. Не говоря о том, что гагрская свалка горела лет 8 непрерывно. Так что дым заволакивал даже трассу, не говоря о селе Алахадзи, о дороге на Пицунду и так далее, и так далее. Амца зыцрарҵо агәамкажьырҭақәа диоксин ҳәа изышьҭоу амаҭәашьар рхылҵны аҳауа иалалоит. Ауаҩы игәабзиара иазеицәоу шҳамны иԥхьаӡоуп. Уи адагьы Гагратәи агәамкажьырҭа амшын иазааигәоуп. Иалҵуа аӡыцрыҵқәа амшын иалалоит. За эти годы, несомненно, диоксином там заражены все земли. Потому что его выносит на 30 километров. С дымом он выпадает, период полураспада у него 10 лет, и он хранится, можно сказать, вечно. А те овощи, которые там собирают в Алахадзе и везут в Пицунду, в Гагры, люди едят, и постепенно этот диоксин в них накапливается. Ну, исследований не было. Цандрыԥшьтәи Гәдоуҭатәи агәамкажьырҭақәа ракәзар, ауаҩы иԥсҭазаара ашәарҭара иҭанаргылоит ҳәа иԥхьаӡаны иадыргеит. Ҳазну аамҭазы агәамсам Гаграҟа иргоит. Ирзутәузеи ҳтәылаҿы иҟоу агәамкажьырҭақәа? Аԥсны иҟоу агәамкажьырҭақәа Аҟәатәи иналаҵаны аполигон ҳәа изышьҭоу агәамсам ахькарыжьуа аҭыԥқәа ԥшаатәуп ҳәа алкаа ҟаиҵеит Александр Цеховой. С чего начинать? Ну, самое простое, с чего начать, и это можно сказать бесплатно, провести инвентаризацию свалок. Второе. Желательно все эти свалки вывести из, так сказать, нормального существования, объявить их незаконными. Для этого надо провести проверку инспекции СЭС. Это Скорик Людмила Жильбертовна, с тем, чтобы определить, что все они нарушают все нормы, свалки закрыть, а вместо этого, по крайней мере, отделить свалки от людей. Для этого в Абхазии можно найти, были уже попытки, определяли около села Нау, около села Кындых, место под такую, допустим, свалку, но подальше от людей. Если найдутся, положим, деньги, а там надо всего 200 миллионов, это пока что за последние 15, 10 лет их на это не нашли. Александр Цеховой иажәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу аполигон аиҿкааразы ахарџь 300 миллион мааҭ инарзынаԥшуа иҭәуеит. Аполигон километрак еиҳаны ауаа азааигәаны инымхозароуп. Ааигәа-сигәа 2 километрак адгьыл ақәаарыхра ҟалаӡом. Уи инаҷыданы иазгәеиҭеит агәамсам акаԥсарҭахь инаргаанӡа аилацаларазы аусурақәа шымҩаԥгатәу. Уи азы атехника ҷыда шаҭаху. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрраҿы имҩаԥысит Аԥсны ақыҭа школқәа рҟны аус зуа аиҳаҩсыз ашықәса иалагӡаны зҽалызкааз рҵаҩцәа аԥаратә ҳамҭақәа ранашьара иазкыз аусмҩаԥгатә. Абар сынтәа ԥшьышықәсоуп Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аҟны есышықәса иалыркаауеижьҭеи Аԥсны ақыҭа школқәа рҟны аус зуа арҵаҩцәа. Урҭ аҵара аминистрра аҟны иранашьан аԥаратә ҳамҭақәа. Аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба арҵаҩцәа ирыдиныҳәалеит ҳазҭалаз ашықәс ҿыц. Иара убас ахә ҳаракны ишьеит ақыҭа школқәа рырҵаҩцәа рџьабаа. Даараӡа сгәы иахәоит шәхыԥхьаӡараҟны аиҳараҩык, рӷьырак зегьы арҵаҩцәа ҿарацәа ахьшәакәу. Уи иҳанаҳәо уиоуп, абиԥарақәа реимадара мҩаԥысуеит, аԥышәа змоу арҵаҩцәа ирывагыланы иахьа шәарҭ шәеиԥш иҟоу арҵаҩцәа ҿарацәа аихьӡара дуқәа аадырԥшит ауп иаанаго. Шәхыԥхьаӡара хышықәса раахыс ишазгәаҳҭо иаҳа-иаҳа еиҳахо ицоит, убригьы иҳанаҳәо рацәоуп. Арҵаҩцәа реихьӡарақәа рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Уи иҳәеит аҳәынҭқарра аҿиараҟны арҵаҩы инаигӡо ароль ахә ашьара шыуадаҩу атәы. Аҳәынҭқарра еибаркны измоу шьагәыҭс иамоу шәа шәоуп. Макьана шәҭагылазаашьа иагу иабзоу рацәоуп, уи зегьы иаадыруеит, аха хымԥада еиӷьхоит шәыԥсҭазаарагьы, шәыбзазарагьы, шәхәыҷқәеи шәареи шәеибааӡартә, ашколқәа рҿы ишәааӡо аҿарацәа анкьа ишыҟаз еиԥш, ажәытә ишыҟаз еиԥш, Аԥсны иҵеицәа дуқәаны иаҵагыланы шәыҟаиҵаат, абзиара шәықәзаат. Иазгәаҭатәуп ақыҭақәа рҟны аус зуа арҵаҩцәа рхыԥхьаӡараҿы ишырацәоу аҿар. Урҭ иреиҳаӡоу аҵараиурҭақәа аныхдыркәшалак анаҩс, ихынҳәуеит рқыҭа гәакьақәа рахь ахәыҷқәа аус рыдуларазы. Сара бзиа избоит смаҭәар, ашкол, схәыҷқәа, Гәдоуҭантәи есышьыжьы Калдахәара ашкол саҭаауеит. Иҭабуп даараӡа. Аида Џьапуаԥҳа лакәзар, агәазыҳәара аалырԥшит Гал араион Барӷьап ақыҭа ашкол аҿы аус ауразы. Абар шықәсык ҵуеит уаҟа ашкол хәыҷқәа аԥсуа бызшәа длырҵоижьҭеи. Иҭабуп идуӡӡаны аԥхьара ҳазҭаз зегьы, ақыҭа ашколқәа ирыцхраауа, арҵаҩцәа ирыцхраауа, иҭабуп. Ҳара аԥсуа бызшәа акабинет иҟаҳҵазгьы шәара ишәылҵшәоуп, аҵара аминистрра. Иара убас Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аус рыднаулоит еиуеиԥшым арҵаҩцәа рпрофессионалтә ҟазара шьҭызхуа апрограммақәа. Урҭ ируакуп Гал араион арҵаҩцәа разыҟаҵара. Избан акәзар, уаҟа арҵаратә процесс аԥсуа бызшәахь ииаган. Адгәыр Какоба ишазгәеиҭаз ала, уи араион аҿы аҵараус акырӡа иацхраауеит. Москва Фазиль Искандер ихьыӡ зху акультуратә центр аҿы еиҿкаан аусмҩаԥгатә арҿиаҩы диижьҭеи 90 шықәса аҵра инадҳәаланы. Уи аҟны актиор қәыԥш Денис Сорокотягин инаигӡеит ашәҟәыҩҩы иаԥҵамҭақәа рцыԥҵәаха. Аԥхьаратә хәылԥазы аҟазшьа аман уи шьаҭас иаман ашәҟәыҩҩы иаԥҵамҭақәа рынагӡара. Ари раԥхьатәи усмҩаԥгатә Фазиль Искандер ииубилеи азгәаҭара апрограммазы. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит, зны-зынлагьы ақәаршҩахьы ииасуеит. Ахәылбыҽхақәа абас абаа леиуеит, ҭыԥқәак рҿы асы. Уахынла 3-8, ҽынла 7-12 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.